egasi yabeire gokorwa engiya sana na ekigwandeke no twachakire tobore miga ekero twarwete Nyankoba efactory eye yatokonyire sana. Watoto wetu wamesoma, wamemaliza shule, wamemaliza university, wameajiriwa kazi. Sasa hata wachukuu watafaitika. Ntobwate policy makers be factory, ntobwate management ye factory. Twanyorire nga ekigwanda gieito gia Kibirigo giachakire gokorerwa egosori wetera amang'ana atari gotwagacha tegotokonya no omonto ekero atagete siasa munanche bono nsakobori gose na oboseneta bwa Nyamira gose na obogavana nkoboria because I'm eligible for that. Tingochaka gocha goetera ase abaremi nsoe gosaria ekigwanda nigo nkogenda ase chitundubari ndusia abana bari babataka nsomie ekaunti engima abanto abo bang'enchi korekiaga nakoria amang'ana amaya. Igo namini ng'a ekero kende omonto nkorigia oboremi mbobwati usiana ende na amang'ana ande asiasa intagete ekura tiga nchiche ase abaremi gose nchiche ase wananchi mbasabe ekura lakini timbasa kobatebia ebinto ebing'ao ng'egere nchikonyora chikura motwe. Emereme eye togokora ya oboremi obwaito nigo boriengeti gotokonya ntwe tweka abanyene buna abaremi onye gegotoka ng'a kero kende buna bono efactory yaito nabe gotoka sometimes nabo onyora ntobwate challenges ase efactory igetakeire ntwe tweka abaremi toisaranse egekogera imbe omoremi mbwate echae naende nkororekana ng'a ninde omoremi ase etundubari ritang'ani goika niche ngisaranse na abaremi mbate amagosa ara iga are iga na iga na iga egento giatoitire ntwe buna abaremi nekero okonyora omonto kero kende iga are omwanasiasa naende orete ebiasara biaye bia siasa ase etundubari egietagwenereti egekogera nchera teiyo omonto okorigia chikura araiche ase etundubari acha gosoa goteba ng'a echae etakeire ekoruga onye gegotoka kero kende chiratiri chieto nchibwate omochando onye nase amang'ana ya ogopima echae netakeire ntwe tweka abanyene buna abaremi toisaranse totebe onye na abakarani ng'a amagosa abeire ana totagete ebinto birosiwa so tatiegera oboremi bwaito bororekane koba obuya. Oboremi obo igo bwachagete korwa korwa ase abamama baito na abatata baito bwabeire bokogenderera ase amang'ana ya ekemeri eke. Igo egento nare gosaba ngeri ng'a tobeke siasa kando egere torigererie echae yaito nere eratokonye naende etokonyere abana baito ase obogima boria bogocha igo tiga tobwaterane ase amang'ana ya obokoreri obo egere ekemeri gechigotoa efaida gose tonyore amatunda gochia bosia aratokonye tiga totige siasa tobwatere echae yaito koboko nari eratokonye. Yeyote ako na maneno kuhusiana na majani chai akuje kwa general meeting alete hiyo minute yake, ikipitishwa ifanye kazi. Kuna mwanasiasa mwingine anaendelea kuingilia mambo ya ukulima. Kwa hivyo huyu mwanasiasa waache akuje kwenye wakulima wako kama general meeting alete hiyo agenda yake, ikipitishwa ifanye kazi. Naingia kwa mapande ingine hivi kuleta hata ralatiri ambao apitishi kwa wakurugenzi wako tuweka hapa kwa factory.